Orchestra nainani phai lahar patimungo kwlai jokha khoroknwi Tiprasa siklarokni langma. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroksa sikla patimung kwraksal horo Krishnapur Bidhan Sabhani Teliamura Chakmaghat amchaio. Mohalayani horo Krishnapur Bidhan Sabhani Chakmaghat amchaio luaijijakmani kaisa orchestra panda. Teliamura thanani gosimung kwrwi orchestra pandao luaijijakha Jandi Mundi jua khela. Khela kwrwi hinkhe mela wngya eba Jandi Mundini rang baino orchestra panda luaijijago, abo tei kwtal koktwma liya. Kwchangmani mol phaikha hinkhe Tiprasarokni kami amchaio salbrumno choya Jandi Mundi khelani mela tei orchestra panda. Jandi Mundi mwthangnairok bai kwrwngjak tongo thanani police. Aboni bagwi Jandi Mundi khela wngmani phaising naisigwi phano naiya police. Pandani swkangni simino borokni bisingo wngjak settlement. Phiyaba pandani yagulo police rok Jandi Mundi khela khlainani bagwi police ni thani permission naharjakya hwnwi. Permission naharjakya hwnkhe tamoni mungsa saktharmung naharyaba police. Bisi borokno orchestra pandao phai romphrejaknani nango Tiprajwk bwrwi siklirok. A orchestra pandao thangwi kephek manwi chawi jwrang waijalaio sikla chwrairok. Aboni yagulo nogo kiphilmani lamao lahar patimungo kwlaiwi arinani nango langma. Abo hai kheno kaisa patimung parikha Krishnapur Bidhan Sabhani Chakmaghat amchaio. Bike bai khe Chakmaghat amchaini orchestra panda nainani phaimani Teliamura Bormosora tei Kakrasora amchaini khoroktham siklarok. Phiyaba Chakmaghat amchai sokbai kheno khungsa truck malkhung bai thutai laikha borokni bike malkhung. Abo bai patimung thaiono chokha khoroknwi siklarokni langma. Boni mung 27 umorni Onil Debbarma, buphani mung Late Tom Debbarma tei 23 umorni Suran Debbarma, buphani mung Don Kumar Debbarma. Thwinai Onil Debbarmani kami Bormosorani Sotish Para tei Suran Debbarmani kami Kakrasorani Bahadur Sarkar Para. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroksa sikla. Patimung yagulo puila bono Teliamura Hospital, aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimungno tei belaino kha khamlaijak tabuk thwinaini nukhungni bororok. আনুমানিক বোধহয় 10:30টার দিকে ঘটনাটা তো হইছে। আজকে নাকি ইয়াতে, চাকমাঘাটে একটা প্রোগ্রাম ছিল। এই প্রোগ্রামটা প্রশাসনিকভাবে কোনো ইয়া না, বৈধ না। বারবার কওয়া সত্ত্বেও তারা এই প্রোগ্রামটা করছে। করার পরে আজকে তারা ইয়ার থেকে, বাহাদুর সর্দার পাড়া থেকে আইছে তিনজন, একটা বাইকে ছিল, একটা ট্রাকের সঙ্গে মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়, যার ফলে দুইজনে স্পট ডেথ হয়। আর আমি ওনার গার্জিয়ান, ওর হাত ভাঙছে। Serious condition. হ্যাঁ, serious condition. Doctor মহাশয় রেফার করে দিছে। আমরা এখন জিবিতে রেফার করে দিছে। Postmortem paimani yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rwjaknai khoroknwi siklarokni mang kwthwi. Patimungno tei haino hai chaya lama tei khe Jandi Mundani rang bai orchestra panda luaijinai tei Teliamura thanani police rokni sakao kasoi phaikha kotor kok silsamung. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlai chain exhibition bo. Sokat o tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.